Closing dulu ya kan, dari Techcom. Oke, paham. Gitu Pak. Jadi ini kayaknya udah disetting sama si Bedul nih. Jadi kepemilikan. Jadi udah dihapus. Dia cuma bisa view only. Kayak yang kemarin. Nih, jadi begini. Jadi dia nggak muncul email. Oh, pas dibuka di situ ya? Ya, dia cuma bisa view only. Kan RAM mati total Pak. Ayah. Bocor itu. Ayah. Pokoknya. Ini kelengkapannya nih. RAM berapa? 818. 6 Bro. Murah lah. Dia berat ya Pak? Iya. Hah? Coba kita nyalain ya kan. Lo mau berapa harganya sama Bintaro gocap? Apa 100.000 aja ya? ROG 100.000. Oh, di ini Warcel. One more. Kamu 100.000 Kak. Oh, supaya semua tuh, udah gua rawat nih. Mau isi. The destination you are calling, please try again. Jadi versi kartel Pak, kalau mau cek. Apa? Versi kartel. Apa? Kalau mau cek handphone itu, Maksudnya? ngeceknya kayak LCD segala macam. Kalau Oh, rumusnya apa? Xiaomi. versi kartel di pengaturan, namanya versi kartel. Cek. Cek. Pak, ini nggak tuh Pak? Cek. Bagus orangnya Pak. Cek. Suara saya bagus ya? Mamanya bisa. Nggak tuh. Nah, Oh, ada wifi. jangan connect wifi lah. Enggak, saya ngetesinnya doang. Lihat ruton Pak. Mana? Oh, ini juga ini ada peloton. Ayah, coba ayah saing itu warnanya harus sama semua. Kalau ayah lupa nih rumusnya nih. Kalau ayah nggak bisa, kamu kasih Pak Jen. Pengaturan.
sih. Keren nih. Siapa robot? Pengaturannya masih loh. Nyari pengaturannya setelan anjay. Karena Gelap begitu pak, anti spy. iya anti spy. Lumayan lah. Apa namanya? Versi kartel Mana nih? di pengaturan Pengaturan ya? di tentang ponsel. Terus Nah, tuh. Versi kartel ada tuh yang bawah. tuh. Udah gak? Ini katanya full set, masa casnya begini doang? Kan emang orinya begitu pak. Mana orinya begini? Iya itu Enggak ribbon. Ori putih kan? putih yang ini bagus pak. Panjang Berat ya. berat banget beda sama ini. Mahal dong saya beli. Apa sih? Enggak lah. Nah, tapi dia nggak ada warna kuning kan? Ini apa sertifikat? Mana jarum tadi Pak? Emang ada apa pak? Pendek ya? Panjang kan? Susah banget nariknya kancet. Wah ini dodol nih. Susah banget keluarnya. Pak. Harga sudah bersaing pak. Itu apa tuh? Handphone. Di mana? Oh pokok abis revisi tadi. Kok kurang lagi harganya di 7325? Tadi bapak set berapa? Set berapa tadi pengurangannya? 7425 gua. 7425. Harganya kan 7425 dia. 7525 Benobi-nya. Bukan. 7525 bapak setnya. Simuri set berapa emang? 7425. Bukan 7525 ya. Ini habis narik. Susah banget keluarnya kan. SIM cardnya. 7525. Ini 7325. Kurang cepet kali ini ya gue ya. Udah kuku nggak Pak? Coba tarik Pak. Hah? Bapak gampang nggak bukanya coba? Gampang lah. Coba lihat. Coba itu. Ini Itu susah banget. ini 7325 pak. Udah di prosesnya dia berapa? 75. Tarik doang. Ini udah tarik kan. Saya nggak bisa narik tuh. Coba narik. Belum keluar itu. Udah. Oh bapak nggak pakai SKU ya? Tadi manual saya pikir. Ini bukan 9 ya. Iya, itu kan merumus yang ini
145. Ini saya berapa? Tahu Kenapa? ada sinyal XL. Harus di fake nih Pak. One more ini nih. BNOB merah emang mahal Pak? Mahal, Pak. Mahalin aja. Merah sama biru tuh susah, Pak. Ini kan ada SKU-nya nih. Kasih aja ingat SKU barang baru. Merah sama biru tuh SKU barang baru kalau mau. Jangan. Oh, jangan. Masa SKU barang baru? Buat sama nanti dong sama harga baru. Balik nunggu sampai update dulu Pak. Soalnya mas update. Berarti manual nanti. Iya, SKU barang baru. SKU barang baru. Kemudian setiap nari tinggal edit manual. Iya, bisa. Di Bapak mana dong Pak? Yang Bapak setting? Jangan pas dong ya? Iya, iya. Yang belum ada SKU ya?
3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 7, 6, 7, 6, 7. Please noise. Please test. Test. Please make noise to make after. Test. Ini mas caranya. Please make a noise on to make after you Oh, ini menang di ini doang nih. Oh, headset. Ya. Headset enggak? Nggak ada headset kan? Type C. Oh, jack ya. Jack. Ya. Ini menang di ini doang LCD ternyata. Kenapa? Udah AMOLED, kalau Bapak masih IPS. Kan saya Snapdragon, Bapak belum? Oh, ya saya iya. Mediatek sama Snapdragon ya. Ada yang putus. Tes. Tes. Mediatek. Tes. Tes. Please make a noise on the mic after you plug headset. Tes. Tes. Sudah lama nggak puisi. Sekarang jadi kuis itu, Pak. Ngablu sendiri. Halo. No play tetep. Apa ini? Isi daya penuh. Tes. Nah, next mana? Next. Wah, ini headsetnya nggak ada next previews. Nih kita fake dulu nih. Ini fake pakai akun pembelian nih. Fake akun mana, Pak? Zenfone dulu.